Come on, Mac. Oh, Deirdre. Hi. Níl Mac Hart, will? Neil. Brown or Mogushi me who? Fecky my heart too. Oh, Browner. Vince. Diolch. Vanessa? Marjouler. Tossat. And maids a horle rare. Ta Browner. Ní gáda leis céile gá lumsa? Yeah, tá sam sianach. Tuigim go bhéidir le rudí a bheith sort mí compórtach sa teach le Deirdre agus heile hort. Cai go gapan tú gur bitteach ceart mé. Higann dit éile bh fearnach. Sin rudí ceapan héin do má mis a hosa. Brenna, Vanessa. Ach, uanta. Jane daoine rudí nar bhín si dóta. Rudí nach dórlach. Riamh. Is iad... Oh God, éistlum. Ní thosa géirí é seach listal. Browner, Vince. Ní cheapan íúna. Ach tá sé fíorthach meach daoine ar an eolas fí rudí mar seach a trína. Nach bhfuil sé chola na cheart rudí cheant an na Chancellor siúd. Ach Níl, má chan díach a pointe tá. Ready a bubble? Right. Laras, bilí ó díotse. Agus go dtí níl chuide go ar an eolas fí na himteachtaí lethúla déach bheith an go fa héin. Brean úna, tam sé fíorchrógach an seo. Tam cinntan ar gá an máraghid a tíana agus servís poblatá sa stáisiún seo, gus mar sin tá sé dúgógus ar a daoine chur an eolas fí rudaí mar seo. Ach tá cid an léniu olbhí anna. Chúid nó méid sinna méid tá weim. Nílim chun géile ar seach a trína. Right so. Chúid nó méid sinna méid. You're on my second Harrison. Rosnarún. Se. Is céin ar a thiocca sé? San éarnón iontach. Se. Daniel McLaughlin. Be sé sin tau. Gur míle maithagad. Brontan is beag le slán ágálig dad. So. Seo hé? Yeah. Cinn tá maith a fágal. Hart ar a hain. Right, chul hort réad. Well, tá cúpla rud le brúis stachs na málaí agam agus caiimidó le go mancach seacha sin, tá mar ré. Well, tá chum a dhearfar chuirt ar chuí. Well, tá cinna ceart dentam, agus mothíim go máfuí sin, ba chuma cécho Jackars atá sé. Well, leid beúchan tíim lách lí agad. Le tús nua a hórtcuid. Tá sé do chréite go scioppi sa díal é nach bhfuil. Tá. Ba mar go bhaithir an brais sin nach fós an tá deargarm. Rénos, cai mé imacht, má heastíí an weim rudí a hocrú leis sin manc tá sagad cécho mól sa féidir le bheith. Tús na blianan is siú go hú. Féidir tú scáile dúhfuil go chuir ar mála leis na bunse. É sé seo? Céir? Agus cén cóirle chuide ar roioine I ggóhéic sa 5 seo Hargent. Cle tá geiste. É sé dú? Frais a bhád ní siad an nómar a bhí has a sioppaíad bí ar daire, má cean é cheo wahab agus glíar na garda chológus is féidir leat. Lútú ar ball gro implachtaí an don sé cheanníns airí gotí mar seo. Gotí? Ceirtíad hain? Well, go bonasach is féidir in dlí a chur ar gan hóir. Ach go defa ní se sin féráilte. Sin na chuitá sé, sin téan bailach bháint ain le stop a chuir sé ginial cur seo. Mar bhfuil daoine sásta ceannat na gadacha, ní bhain spreaga céannach chun na hairí a chuid sa chéadáit. Well gur míle maithe a Hargent. Agus báil am ihrí thuirsagus mar bhiste leatacha trína. Leanart. Seo ihrí ar mar chuoine úsáid maicinn si déanú des an ná, má tá ólas acu faoine tá díal airí mar seo sa cheantar nó ólas faoi aon duna cheanna rudí wahab. Leis bhaach. Tá do friggin me tunis, chunna bit chuteéis na bulsa tú íonna. Celí hir gin dehat. In Jove? Oh, just an iontach. Oh, bhfuil is a cínta bhí seo? Yeah? All right, Martin, feice mar ballú. Okay, slán. Pauline, hi! Hi. Ce bhfuil tú? Cear go leor. Stasa? Tá me go má mar Harlínse. So éon scéal? Oh, tá Browner. Pauline, Oh, samad an ceart mé. ce a hála? Vince. Oh, Vince. Goile, dífann chi réid, nid go tadar le Deirdre, bhfuil? Níl sé tiltte chu bheith. Ó tá samach mistake bhí an. Bhí cuppa de háiltaine agus bhfuil a ní íseocht. Ní sam sa deach do hála.
Ní bhhail am gnéine éagóir ar dúirde sin na méid. Scalín deasúgus mar dúirt me, íl sé tilteí. Ach, más botan a bhíán, agus man bhfuil sé contóla ríis. Uanta bíon daine níos fearr as gan fis a bheith go fiúda mar sin. Reis, gurmad. É sin aráte bheith. Tá gapan go rá níos mó i gceist na mar a tháinig mé ar réir. Tá gimach, bhain ní tad níos múna cárte sa Jim Haines Vanessa. Right. Gnéis cíile bhí le bhís leit má híime seo. Á, cínte, bol fút. Gurmad. Bhil lenar a léomhhaach, ní mé ír chuteachart. Á, tá tú tá. Ní an na fáclóide na mór an céile go mar récha mo. Waintin, tá sí bhá óhhaile tá set. So, níor láir se blen na chéile ó chuin. Chuir sé gléach ar an cúpla uairnéach. Ní raga mé an fón. Pauline, tá mé cheappa go cheart chud láir leis. Le rá leit go mé dolas mo bhear. Tá mé cís nach ceappa tre sin. Sé sin an com a bhí ar an é. Tá me sé cheappa nach chul am ach ghfuil imrí ar fut. Gur má tréna? Cheap me gur má hebh se bhí tú. Pauline, tá me ar de híomsa. Ach, began ar cháil míhallú san nuair dhearnach. Agus chunig mis an bháile bhéir. Bhí sé trí na chéile. Tá me sé cheappa nach chul an ach chul imrí ar fut. Sinna méid. Agus má lárin sin blen na chéile be chollthóir tá. Gurmad. Was ik een heen vind. Ach, daarmee heb ik al omheen het al locht. Wat geen goeie? Wel, weet je gewoon met je moeilijke broer. Tjoe, mijn heen wie je de post niet heel af. Maar ach, mij was je brasaste. Bhil ar bhí dom héana agus sinnéad. Ise bhí gur páiste nó nach rá mise. Ní sé ééis go réisnar tá a chláán tógád. A tá brón ar bhéil. Oh, dat doe ik eigenlijk door. Zie je maar even goed uit de Ach, ik naam chéine, mas bud é go réintí si go ra leis. Wel, dénta. Ach, mi heb er een paar in wat niet saste. Zal er als een kantje de crack show. Nee, ga hem niet meer. Meet je dat goed je ruide je laat aan de noos. Heet om kindje nach hart er vader aan locht. Dat beurt ook aan. Was dat zo weer lach? Oornte zijn wat is verder groepla. Nou, brisje ver hak om de hele vet aan. Toen je aan die tacht er eens hoe heen. Ik smoeien voor keer gedurigd te or hoe heen. We zeggen zo de elle. One second. Weet dat raak? Ik had hem schroefali een beetje zo slecht hele. Wel, niet geval termach. Rintje ama hogel griep heen. Gehora met already Teresa met Jack or the tamal. Jurig ze spaas te falling. Mag nog een of we keer gedurigd te way. Renos. Kom eens in macht. Smoeien voor right. Right, kom uit, Vince. Katrina. Vince. Brenna, wie me giri wat de kindje rollet. Right. Niet eens aan kiddoortslet grow de kindje schulig me heen aan Susie. Ach, tot alle moer. No, willinish. Tá go leor tribloidí ag an chalinn sin na léana seo. Gus thug me se clúis éist gotí sinna méid. Thug tú níos mú ná clúis le néisteachta dréir mar chola mise. Nach réid choirt a chluisin tú. Bhain bhín scéal gan bonús. Ok, Creid de ráród. Tá mar rála níis nach go léon éarne an. Heasta mé go méocht an sellar faoi sin. Gwy'n tro, o tú rééis an article uid. Ó, tá sé sin is ar bhar ar géir na bhí fáte sort. Mu sin míle buchad ar an áriarí. Bú is hetin chuí go tú bhaid a bhaid níos áráid is sin. Ú sin sé me go cean fá. Ní bhachas hetin is ceá me chu vic sin go hádún sin tú gus a smúrach timppla tídinge tú. Nish, we're good capri. Ah, gur magad. Angela, bhfuil tú leis an dochtú Brasnan fós? Well, ni wheel gafa girl, could you imitate it? Gur magad. Tá sé lunaí hen seo ras an rún sa clinic. What was in cat galore? Tá an amsar ó bheith gobar an gáil is hospital agus is staidir mar bháin al troscoil hort. Ah, good jazz. Tá aine ar chéile le pís nach chuil blian nó gáir a láid ar. Rud a kind mar sin. Yeah. Well, jazz castle at the doctor. Dreiclen. Right. Agus bunny gesaltas were loan. Gur mad. Cares. Right, tá sin seo. Susie, bhfuil tú cinse nach féidir am sí bhórscuid. Barla mé anar an gcuis seo. Ach, gur mágad. Right, well, you're missing the body.
Susie. Cheap mé gur tú gurci. Hello, Jason. Vince. Dinne meach dom gur tú gimacht agus heasú am sláán ra. Ó. Agus heasú me seo hirirtra freisin. Ceirtán? Meas gan de choppa pí ceolar in me go túháin. Bhar bháin? Ja, tamil fád áhain. Is cén fáin ar thucht. Gur maithe go Jason. Níor sé éascóirnta. Níor ástocha. Ach, tá sé hátain is. Tá bronnarm gur chuirt am thuúin méid sin. Susie, tá seo ag gaiirí mé Isaac. Céir dhéar me leis. Tá me techt. Cuine deagháil, Susie. Pauline, is dear van baan of you. Oh, diolch eich, Lilian. Cech hwyl tú. Gama, siachas go dastin am cwpad yn o warw. Oh. Di crynnu lyfe hego mi gafon i'r nôn agos cwerw ar cael ag yn nôn meid dernacha. Tá an gymá cech hwyl narin sé sin. So, ar ein cech hwyl ffilm i enach hwyt? Hastig o'n brach nhw an chach sin o rys ma erin siachas naw. Hig fi mewn ar ffeidil at oes gam gwyd gynohoch. Fiber be. Ontach, cael o'r delach wyt mar sin? Inish, mas mianat. Fair play, wyt. Hello. Hello. Cad seo? An tá sé Daniel McLaughlin. Smé? Chuite tá se. Chumsa? Se. Cáte bhfuil but na cinnte. Níl tar an solas atá. Slán. Ísa Christ.
Hello. Gappa tas a go seo granar. Daniel. Céir is féidir am íana chuit. Fragar an cheist. Brenna, níl clú am céir faoi tá cáint. Ar a carta tú rá. Céala chur chrúd grána mar se hagam. Cén sort rud? I chur me sé tá a thugad. Beth an laus le Susie. Níl Susan seo. Well, call she. Call she a dúirs me? Call Susan a gashin tú me. Call mine in. Tá sí imi. Tart imi. Get a gestagad. Daniel, ní bhaid sí teacht arás. Well, con jacha sí. Ar chola am Evans, a rosi lat cor sí a dal. Tá luair sí rud éigen faoi brontan as ágal dit. Béidir go bíine tá a rééis áil. Gur míle má a heile háirta fada. Tá mé anna bhuiocht an bhirrtaí as dar a háirtún. Tá míle fáilte rútastar. Tásúlam gur méid an rud ceart. Well, at héana bháin atá sa sin. Tá sam. Ach breanna, be fáil tamsa ag máil rútan se gúna. Ó, fada. Fit é seo háirt gahan main tú seans. Ó, cinnte. Ar cean fáin an dóhéin góa. Rud amháin ag an am, fada. Tá brónar an fi sin, hí sí aníos le fetra. Fibre be. Well, regling mar sin. Arailin. Nis fan tas an sin le dad agus ag bhaid mamí heachní, okay? A breanna, is féidir lumsan le máire se be hamáid. No, bhí an air an seam le mór a fada, tá go leabhar dénta í dúin. No, sin deire leis, nis, tar air a garíní na far cúpla nóméid má fear. Oh, hiya. Hi. Bhíd an heachníáil? Cad gal? Shannon. Shannon. Tá go lerás go glíam. Right. Tá brnam faoi réir a bhac. Maithim uásach faoi. Gur maithad. Tá áad go a geistam. Nar a bhúil me le Deirdre ar maid an bhaid me. Tá mé donna céine le líam. Níl tú. Táim. Brandan, you're aine bethig díam a híra. Is card a muide. Tá... Well, tá stair etrin. Tá sé difriúil. Nach hol? Tá. Ach tá mé pósta le líam. Agus níos móna aon rud eile testí maim sean eile háirt an pósta sin. All right? So, wat chun an hackní sin áildam nó nach bhfuil? Can dulta chu réasa trú. Nach mór bhhainnas me chuid, níl tad a chréasam. Ó, áhalta a hapasa. Má a chaúí fáréidir sé sean dicsaí lofa sin, anú deáráiteach ní dean tí le bé. Ní an héana cha sin, run déasceach mór rumsa. Bhí sé an cáchaíanana lei sin, agus na cíistí bag go mé sin freisin. Bleidir. Ní a taidir an híon annagus chansmú nó gambal. Sin an bochail híon áradí chuí na géile. Ó, jeol, an expert. Céir de bheith chasáte faoi? Well, erf. Cagi tagal y cenacht. Diolch. O'r bit sgogus canw hynna. Ia, chod eich a tútach statú. Mae'n yn gyganw i fan. A chi dan chwn mor am ffwna'r Angela, diolch o hwrt gyser yn y lenti sio. Mwy se mal y breg. He se wyl gair i gyd cwrwstech fi metas a les ni cynti carig i'ch o. Mae dda'n gogus canw diolch. Ond i canwm sy'n gochwdig ffwrs. Har cetat o raf, hang fec ydw nis. Angela? Angela? Nes cadw'r balet. Ledig go bhí bhúna, agus ní mise tá a spéalach. Ó,
O, ní hís héir an tá balla. Mar ní hís héir a bhís balla hamad. Ó, airías nanim dé, canam is sin dechuit le grág an réiteach a haig. Brandy an sin má sé de heile. Agus? Agus pinta stói. Cwrn y fan sy'n sawn as ar. Ni hynny mysio jarma di hyn a dy Daniel glacwymsa. O hyn o gynnyr o as y fel. Ni'r arall oedd y ffort le seachtan. Ac a fe eisiau fyw mynd yna ar sy'r chreu yn siart ar seil yn ys. Wel, diar yma mechilet, mae'r niel yn mwydioch ni, ni fetu dy hi yn oti bi. Na'r iaith yn niecu yn o sgar ei ra. Tyntig ys brandy fe hwlyn? Má sé de heile. Gur a míle maithe go a fálainn. Na habar é. Ba mé dangol at colúgus is féidirlum ach gach leis go mé anhásta ar fád leis an teach. Smála me sin a clustal. Tá spóir mé na planna seo an bastranóna ach hasting graime all in ihe dosach tá mé stúcha. Déanam derm de ihe orint an tomar bís fi hugra. Tá an tárad go an urgent simad a chu daibre. Tá. You know, my coffee cuts, my tan tamat. Oh, but vrála mé ach tá cynna am a dírní a gan le hor. Am a gadela beidir? Godain. Anis, cad an tanna matá an áitsin an pubber an górnil fo me anra ólin an lo for jere. Tiag. Sin ag dírach. Fecca me hu fólin agus gormad a ríis. Oh, the fáilte road. Slán. Slán. Nach bhfuil agus behart. No, níl. Níos an bogad ar man lentí seo. Ní ochras ar barm. Gagol tún gará. Oh, ha, ha. So, bhfuil muidir go leisúla daine seo? Well, bhfuil an trúnú ar fad siarad? Tá. Tá le líon bailí go gaiile le criniú. Mar sin? Ítach. Hello, nach just an surprise é seo? Tí réite chrí. Cé bhfuil tú? Come on. Se dé rionna de borca. Tá sí tleachta banaltas an ospedal. Agus tá sin na coní teras na rún. Hello, Rihanna. Tá sé just búla leat. Is me sé Lillian Ban Declan. Right, hi. Ó an anra go maithaniu. Is sé go an lo for jere agus hain sé go mórlam. Yeah, se tá. Go leis gael? Yr táhaid. An bheith an bála anra á mas de halé agus toasty freshen le cóis trotaí ham agus onion. Yr ydyle? Ba put a tegum ach an bheitá é ágá go dtí ghfuil an anra críoch na gom. Ie, lle fi codieras tú hain. Gur magat. Níl mór an skill na parson a gasin an bhfuil. Níl stoi. So, tá ahanana goibh ar a chéile ón ospedal? Yeah. Actually, os y cancer nos fydele, ta go leor stad ar ledyn am. So, fi siach am ams fe gimocht. Wel, fi sé go jas búla leat, Arena. Yeah. Slán. Slán bhfuil. Be me cáinslead. Is Colleen Jassy? Tre. Ceap me gro cruniú et san jón. Cuir ar ceal gan nóid dearnacha. Was sé dachal freisin. Agus figúr das, okay? Ar chodal tú leihí fós. Lillian, gaú bheith chu tútoch. Tá mu dul fis a bheith am. Come on, Declan. Ní go fóilioch. Evan. Evan. Seo right. Ítach. Well, is ó Vanessa? Vanessa dána an tíma. Oh, Evan, níl Vanessa dána. Siad a charas Christi. Tá sí an mhór let. Ní bheith Vanessa gar rúgar tú go tú. Os go le? Ré go dor lofa.
céin rud nach féidir am sa cuatcuid. Tá cead go é ó nót cin deile. Níl sé seo chu siimplí, níl se chu éasca hnéad. Nach féidir leat an dála a scar daon sin. Tá chatrah úntacha chuine chuile bhealach eile.